Izivumelwano zengqesho zabasebenzi abali-130 abasisigxina kulindeleke ukuba ziphele ekupheleni kwale nyanga. NgoFebruwari abasebenzi bafumene iincwadi ezibazisayo ukuba isigqibo sokubaqesha isigxina senziwe ngokungekho mthethweni. I-SAMWU ithi esi sigqibo asifanelekanga, ityhola ngokuba aba basebenzi basaqeshwe isigxina de inkundla ithathe isigwebo ngalo mba. What we are saying is that the mayor, is undermining the employees and is the defamation of character because they never requested to be converted to the permanent. If there was people that the mayor was supposed to deal with, is those people who were in that mayoral committee who took that decision. The employees, they never requested. Then on our side, we know that we are having a winning case. Isixeko sibhengeze esidlangalaleni ezizikhundla kwaye sithe aba basebenzi bangafaka izicelo kodwa iSAMWU ithi kuyakrokrisa oku. Le manyano yabasebenzi ithi inkqubo yokuchongwa kwabasebenzi inganefuthe elibi kubasebenzi abachaphazelekileyo. The city was served with papers which we will be opposing in our response. The process has not been interdicted, however, meaning we are within our rights to give full effect to the resolution of the City Council which was taken on the 25th of February 2022. This includes advertising positions that will become vacant at the end of this month. In other words, the expiry of the fixed-term contracts of the affected positions. Ngelixa isixeko sisithi le nkqubo iphenjelelwe bubuhlanga, eminye imibutho ibuza ukuba kutheni ezinye izivumelwano zengqesho ezaguqulwa ngo-2017 zingachaphazelekanga. It is hypocritical for the Democratic Alliance and the partners to camouflage coming to our residents wearing different masks, perpetuating violence against a black child who is likely to be replaced by a mere matriculant who would come from the Western Cape. And we would like to believe that in 2017 there were other individuals. Kusenjalo isixeko sithi sinesiqinisekiso sokuba abasebenzi bazaqeshwa kwakhona kwizikhundla zabo kungekudala. Lo mba uza kuviwa kwinkundla yezemisebenzi ngoLwesine kule veki izayo.